Nyob zoo na, nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Nws yog Hmoob tuaj coj tus niam laus na, peb ua teb ces lawv cia tuaj coj nws, lawv twb pe nws tag, pe niam laus tag na. Tus txiv laus tus no na. Li cas los yeej sib yuav thiaj li lub neej thiaj xaus. Neb ua tiag los phij Vaj? Tiag li ntag. Tias mus saib xwb ne. Mus saib xwb tiag li. Yuav, yeej hais tias yuav xwb los mas yeej tsis tias saib, tuaj ces yuav xwb. Wb los wb kuj tsis nyob tsev hab ces. Lub tsheb no na, lub es tuaj tos niam laus na. Peb tuaj ua teb ces lawv pom ces lawv yeej yuav li xwb na. Lawv tus txiv ntxawm Hiob tus ntawd na. Koj ua tiag ua dag na? Hais tias ua tiag ho, peb cov txiv ntxawm tuaj txog ces yeej ua tiag li. Ua tiag ua dag. Peb tsis dag os. Los. Ua tiag tiag. Yog ua tiag yog txawm hais los rau kuv. Ua tiag tiag ho. Yuav tiag tiag tsis yog dag os. Es yog tias mus mas txhob sib phem na, txhob ua qhov qub os, yog tias mus mas coj rov qab los. Yeej yuav tiag tiag, tsis coj tuaj, tsis rov qab los li, mas no ces yog tias ua neej tiag tiag. Hais los ua tiag ua dag. Tiag tiag, cov tsheb pais. Pais os.